not here today to have a crack at airlines, but I think airlines have been pretty generously supported by taxpayers and wouldn't be too much to ask them to check whether someone's got food. The two rogue Sydney travellers have at least 11 days left in a quarantine hotel at Victorian taxpayer expense. Aren't charged them, I don't think, for their hotel quarantine because they're not residents of Victoria. They're not doing Just gonna make sure it runs on mute. Why do you mute your... Just the whole of this? Oh my god. Yeah, hmm? No, honestly, I knew you okay. Yeah, sorry. So sorry. Thì Pak doa ibu lain tadi ya. Iya. Kalau isi lo, ele so pura pomo kay mirai ke saungo ay nga isi alaw mas rapi ya saungo lo. kaya mau Yeah, if you speak, you just take your mask off and speak, you know. Pamaru aku para wah kau tidak lagi kile Jadi, I share off this with you now doing messaging. No? Like Brisbane, like everyone. yeah. Do I have to see him? Oh, I'll get the presents up and then we can start. You good? Yeah. I'm right here. Huh? Dia sorry aku ya. Yeah, fine. Yeah, do mail by na like. Ah. Dia pe ko lai. Yeah, now they record my from there. You get angles from here. Yeah. Can you see him? Yeah. Ah, okay. So yeah, if you put like so you just Alan, just tell us when you're ready. Yep. You know. Come up before the music, your uncle's gonna say a few words. Yep. Ready? We'll start. We'll get started. Hi guys, I posted the Facebook Live and YouTube Live link on my Facebook if you guys want to go over and watch it. Yeah. Ole, akau ko ia fa maele o kai loko. Pa ia fa kala lelei, ia kai ngage fo I pa ia o le ngu. Pa ia I ainga o kupu, ainga o ngofo, ainga o papa, ainga o kufaifa.
Pa ia lava lea au wā le fio, kaulanga pa ia le kua I so se whaka whai kaulanga. Le pa ia ainga o kama, ma o lako ainga. O ainga ma lako kama. Ku mua mapule I ku au ma la kaua ainga I le kai ma le vaa o fonki. Sua ma le vai whangua o fufo mai I kulangi. Sa ole ma le laungiu o sairua. Whaku I le moku mo ko o le whale ula ma upu I kama le mua kele. O pa ia mai le onge le upufia I malakele. Se I pa ia le luo loko ali. Lea I ka whai whao sa wali I ka wilo ai malo. O pa ia o ke wha kulou lava. Ai o lea ave ia lo leo wha kau waa. E whai ma whonga kau mamoli pa ia I ainga lua. Kaulanga soifua le ngei ainga. O lo lako kui mai le mulipanga. Makapua ia le ngei wha moe. I lunga o penga ka whailangi. O le pa ia lava lea a wā le fio le sako I aso I alo o le kupu o le vaimaunga. Le makua ia whekau. Kalainga ia le waa ma le fale o so I alo. Le kapungu nga mamoe maiku. Le kalainga ia pua sengi ma pua kamai. Ma le mamalu o lo laku ainga pa ia. Le kalainga ia Tiaseuga ma le lauki nga lau lilei ia vai kuku lima. O le pa ia wā le fio whamunga. Le kupufia I makawai sa funge. Le ko whao ri, e pola pui whikalainga I aku makawai sa funge makaulangiu. O le pa ia lava lea, au wā le fio au wā le kupu whangofungofo. A fio usoli. Fio le mapu ngā whangua. Le makua ia la musikele, le mamalu le whaiwha, si lia la ei ma le kapuainga. O le pa ia lava lea, a wā sa whengui vau ma la lako kama. A fio fui maungo, fio le kuarei, fio le siolangi. Le mamalu o le kou ainga sa kai le ava. Le ngoa makua o fua e fuia, a maise le whakalainga ia sa kai le ava. Ia vai ai lo leo whakau waa, e whai mafonga o ainga lua ia. Ma kou ke whapea kuai, whakalo whaku I lau whionga pakele. O pa ia mo mamalu o le angu wakua whakingi o kausala. E le ngafa kau ni mainga e sa mako upu ma sa mako whamkalanga. E angai whai kare a fio sa o e wha, ma le ainga sa peska. E pola pui. E lau kalaiga, la vea, oe o le li o le ku. Ia le mamalu lea I lea ki pongiu ma le whasau. A se kaulanga foi, pa ia I le fio keo fo ki mausori. E pola pui, e ao kuia kua lau kalaiga kalo le maangao. A maise le mamalu ia fale alili. Ma kou ke whapea kuai, susu maia, mafia mai, kala mai o au, I le suafa mangu malo, lo ka kuari whaola, e ka mā le alo ma le anganga pa ia, mafia maia, susu maia. Afkai.
Ia mo moli le nganga fa fitai. Ma le nganga fa malo. Mo lava no o taia le vai afe I o tu sam fa inga. Le ainga fa vau ia mai se le tina ma le no falo. Lango sua te mai lea na tato fa fe loai. I tu tono le nei aso ma le nei tai au wa tato fe loai lu mo no ai le o tu no. O pa ia malu o Samoa si le fia ina o ai loa I nei. Ta lolo ia pa ia o Samoa. Ma ia le pa ia o le tua tātou te pati ai le nei aso. Ua tātou potu ai whale ainga. I le mea alofa le tua na fo ai. Si o tātou ainga, tātou te toi momoli atu I lumo le tua I le anganga whawhitai. Awa o ia lea na fo ai le ola o ia fo I lea e toi wala au I tātou. I le nei sāwalinga I lalo, le nei lalo langi. Pātalo whātu la I le pa ia lasi o le ainga whawau. Ai whasisili le whawhelo ai atu le tinama le nofo alo. Ia ai mai se foi whawhelo ai atu le nuu po le ainga o le tu o tātou potu I lunga o walesi. I le nei aso I la tātou whainga taulanga. Po la tātou te talo I le nei aso whale ainga. Tātou te moli ai lapa malo tātou te walau tuai le anganga whaaloalo lo tātou tapau le langi a fio mai. Tātou whatasi le nei aso tātou te pati ele soi fuopo le olo le nei tama sa pele ia I tātou whale ainga. Le la ia tu maialo a au tu watu lo lima talo whai lo tātou tapau le langi I le suafo le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Ia whatasi le li I mo o tau. E mumua lavona tātou wha maulalo I lumo le atua o I o tātou vaivainga. Ia mai se fo I vaivainga o le nei tamai lumo le si le whangalo tātou tapau. O tātou tangata vaivai te le taimi o tātou whai o tātou loto ai tu le whingangalo le atua. Aina fo ai mai ele tolo na alo peleina le ana mali fala vau lungo le koluse to so ai langi malangi ilana maliu malana tangi atu ilon tama mo I tātou le whanau. Tātou tangi atu ilo tātou tapau ia solo e se a tātou vaivainga ia mai se o tātou se ia mu ai la tātou whainga taulanga o le amolia I le nei afiafi lumo le atua. E ala lea I la tātou I fonga, ia mai se vo I la tātou tangi atu I le tua I lana wha maanga longa. Le tolo mātou tamai, I le nei taimi ua whatasi mātou I le nei malae, ia mai se lalo I fo le nei whale. I la mātou whātulo malata mātou wha maulalo I la ua fio. Te leo taimi ua mātou sisea I a mātou upu o lafo. Ma mātou ngai o inga I le tusa ai. A o eo le tua alofa o le tua e wha mangalo I ai mātou te tangi atu ma mātou sulu atu I le nei a fi mo le tamanei. I lau wala upa ia I a te ia e a mai se foi. Ia le whanonoanga po o mai ai mātou whale ainga. Mātou tangi atu lo mātou matai I lau wha mangalonga ia solo e sea o na vaivainga I lumo o lau a fio. Ai mai seo ia I mātou umalava, mātou te talo ia pa umai langi le nei wha mangalonga ona o le tangi matutu o lo walo I lungo le koluse. Le ana la vea I matoe so ai. Le langi na pa ona o le angasala o le tangata. O e o le tu alofa. Mātou te talo ia pa umai langi le nei whaamanianga I le tamama I mātou uma whaifo mai langi le whaamanianga. Ia mai se le whapaianga lo tātou te pāu. Mai o te solo ina se ai o angasala uma o I tātou uma I le suafo le tamā. Ma le alo, ma le anganga pa ia. Aene.
ia tātou te talo. Le tūlo mātou te mai. Talo whae I le nei aso o poto ai mātou e maluhilo I mata ono o le whanua noa. E ai mai se fo I nei vai taimi ma nei tū lau o le mawhai ona mātou whaatasi ai pale ainga. Ai a vea I mātou o poto I le nei aso e whai masui o I mātou umalu mō lau e fio. Mātou te tangi e tuai e whaatasi mai ma ia. Papa ia uma malalanga la mātou tālu sanga I le nei pō ma le nei afi lumo lau e fio. Ona alo whaanga mō le tamai lana whai ngā malanga. Mātou talo le atua ia e whaatasi mai mātou le nei tu lama le nei taimi. Awa le nei talo mātou te whao o ma whao tu watu I lumo lau fio alatu ia Yesu Keriso lo mātou wali. Amen. To families and friends, we gather here and I welcome those of you that are joining us on live. You know, as we gather to give thanks to God for the precious gift of this man for 60 years, God has given us this gift. Each of us hold a sacred story, the song of his life. And so we gather then, you know, in a special way as a family, you know, whether wherever we are in Samoa, New Zealand, or wherever parts that we gather in these challenging times. We're not being able to come together, you know, and celebrate as we always do. But may this service, you know, be a service of support as we offer our condolences, you know, to the family and especially in the call that God has given to all of us to give thanks for life, for it is precious. So welcome to each and every one of you. And thank you for being here. O le nei taimi o le a tātou nofu whale ainga, wa le nei saunginga o le saunginga whale ainga. Tātou te toe whaamanatua I le pese, na pese ea mausua le nei tamai lona soifua, ai maise le ono sifulu, tau sanga le mea lofa le atua na fua I a te ia, mai tātou whale ainga. Le ala atu le avanoa, I a te o tau le ainga, I o tātou molimau o le nei po, tātou te pati ai ma tātou tala no ai. Ia matoe wha matala le soifu o le tamā nei. Alo lava, au whionga whara Morris Thompson. Ia, o le ua tātou o mai e tātou muri mau. Ia, au te tā sangatu I tātou ainga. Ia, nā nei lava le tau whaapupu o tātou muri mau, whai ala fufoi, I le whionga I a patele. Ina nei umina wā, I lona taimi tonu o le nei manu. Ia ai o te le tuua, o te whaaloalo I a o tau. O ua tau malai. O ua le mawhai o na pa au mai. O le melea o tātou moli mau, o le aamata wha mole I uso ma tua whawhine, o le talainga I a Tiaseuga, I a por talainga fo I a Safia. A mae a lea, ia o na whaso solo tuai la ia, I le atali nei a ele le lisi o moli mau. Ia molo nganga wha aloalo, ia manuia nei po. Momola bono patalo party lo pioma patele tai ole ale ainga nei po ya mai se samona po le nei po ya ia papalangi pa a mo lo le avanoa go straight to the panda ol melia ola wal sa ola point ole ya utama imoli maua si uso Safia ya o te mantua lava si o uso nei aso ala o leva pe amale
fitu ona tausanga. E ile aso na maasawa li wali mai maseo tina. Mato pe taui ma tulaule soafa Safia e ele mataya Safia sa ingoia Laveneta, longa ingoa kaulelea. Mako pe taui mo moe aku ia Laveneta, wakangi aku lea wala. O feala e alu iai. A mau ke laku i o ia soalo, o soalo la pule ngu o mako ngu. La me ka lea soalo. O kangi ia pa mai. Pasia o kenge o mako wao. A wiko fio lai. E sa mau fasia kenge. Paua leo le uso e se lo fa me melo iai. E ala fia kenge ka alo iai. Mai a leo langa o Laveneta lai kiki. A ko ba ai nge iai. Paua le uso e velo beka longa lau. Nga ko ke mori maua ungoa o ki so o longa ulu. Nga o kau makafi ale velo beka longa ulu. A le kaimi ako e fia la kenge ka alo iai. Uso ele ngalo oe kalo fai. A wala wina lo el matai. Alu fia. Mea nga o le kau singio ia ila o kersiano. Wal fai ko mo mua nga le manguia. La ia se le fia alu le no pa ia. Le ngu fa mai. Ele ia ingi pua nga. Ele ia se kangi awe. Anga le pese fia ma aleluia ia sa uma. Manguia la malanga uso. Moli aku lo faanga o le vaa Niulesa. Ma le faangau. Ia tafi mala lo malanga. Mafa. Moli atu ia lo kele. Pa moe le atua le talu. Ellen Matepa. Ia ile alofa ma le anga le leio le atua. Le au penga sili na te mafutai. Ta alofa le ua alu sia uso. Aia manuia tele o tou na. Ya o sia umoli mauna nei uso. Manuia la ofia nei po. So i fua mai manuia. Halo fatai. Ile suapa manumalo o Yesu Keristo o te tatalo fatu. Ile pa ia wa male mamalu wa fia le nei a piapi. Ile sauninga pale a inga o le tuangane ia Safia. Tatalo fatu ile wa fia nga tatele. Le pa ia o a inga na lua. Uo mai masani. Papitoa po ile papitai, ile tina ya mafa, male nofo a alo, ya Ellen ma Debra. Papitai ile atua, ona onei au wala, ilunga o tawhailangi, wa mawhaiai ona tātou whailoai. Wa mawai se avanoa, whaatau vae, whaalewai, so mātou langona, e avea ai, inisio uso matuangane inu umamau. Amu ia e waoti o ileali. Amu ia le wamalolo mai i ana ngā luenga. Amu ia le auna o wala au le ne ali i lona matai. A o whaapea o na whai. O sina moli mau pōpō i le tuangane pele whetalainga ia Safia, Tiaseuga, Laveneta, Simiti Niulesa. Na soifua mai i le aso 21 o Februari, tasiiva ono sfulmalitati. O na mātua, mau mātua, o le baa Simiti Niulesa, Vailima Mamanono.
O mātou tina, fia lunga, whaumuina. Le waa, Simiti, Niulesa. Matawai, sa pune, isawai. E toa se fulu tasi mātou. E whāteine, ai fitu tama. O loo wa maliliu nei, le toa lua tama. O le sunga ya soli po, Niulesa. Ia malitua ngane nei ya Safia, Niulesa. O Safia, o se tangata, tau Safia, e le ngalo oe, I ngalo enga le lei, I lau alofa, I te tonu o tātou ainga, o oe o se tua ngane paitu a pini, e te alofa ia mātou, ai sili ona ia alofa ia mātou whanau. Safia, o le mea fui lea, ua e anu lava. Ai le ai sau se tala mai. Safia, ia alofa le atua, ia maua sau no kuanga mau, I lona no kuali. E le ngalo oe, le tuanga ne pele. Manuia long malanga, Safia. Who's next? Sorry. Who's next? Oleh apa waktu nak umur limau. Yeah. Bila peste masih utama, lela peste kaya. Ya saya utama Let's lima go. limau, kamu boleh lah. Say a few words to Uncle, please. From all of us. Talo palava ia mo silafia o lo ingoa o le vaa filma taito Paulo o au o le lona lua whanau o kiloi au. Ya talo pamafa ai maise whanau ya Alan and Deborah. Uncle Safia, I grew up with him. As an extended family, he was one of our uncles that we grew up with. I wanted to share just 3 things that I remember my uncle for. Firstly, he was the one that taught us all how to drive. Secondly, my uncle will never forget our birthday. He would always look forward whenever it was our birthdays. He would always make that day special. Lastly, whenever he got paid on Wednesday, it was KFC Wednesday. Whenever he got paid, Uncle Safia was a loving uncle. One of the things that stood out for me about my uncle is about his love for his older sister, which is my mother. So I send my loves for my siblings, Nio Folau to Amafa, Tapunuu, and my brother there in Melbourne. God bless you. Going home, I'm going home. There is nothing to hold me here. I caught a glimpse of the heaven up there. Praise God, you are going home. Ole a o alu ilo ainga le no foanga uaia saunia. Ole a sauni atu ilelangi ilunga. E feiloa I malo va'aola. So for Yesu, amen. Malo patai. Tawatama dalam berenang paya
After ya tu lau fiong patele. So I tayo sa uninga. After yo leo mo sa lau matuisin mato pam talanga. Emenato o lea sa tato moi manu. Ai o tato alfai le talia inga o pea wala. O normal losi mtangi usui ai malu so. Ria ai le fia ai le pano noanga. Ale mapu tinga. Tato fa moi pe i le tua. O le tatalo ia angalele i le tua ma fa maise. Ma fa mafan fanaina. O le tina le tausi ia mafa marano faalo. Ia Ellen Matepra. Fa mafan fanaina pea o tato wa inga o uso matu fafine. O le ftalainga ia Safia Tiaseuga Laveneta. O le mwhaion tato mafuta ma wai ona o tūlanga i le nei pamai. O vesi ai le laulang. Ai momoli atu o mato o lopanga. O au le tautala whetau, salai vau. Toi tu Niulesa, Pinau, Smith. Mare to lua ia whanau, mat whanau. Ia manu ia tele lau malanga Safia. E le to e u iaisa mātou tala wa umon wheta lailo tātou wali. Umon sau nia no whanga mo lan whanau pato tua. Ia manu ia tele lau malanga uso, a lofa e le uma. Ia manuia lau whianga patele, maru leo pia. Ia soifua ono Yesu. Amen. Oh. Right. O whalo pātu, lau sunga tai, lau whionga pātele, ele pa ia manumali. O e ua whaafonga mai, mo mai, i upenga ta whailangi, a whianga iai mare, lotu whale a inga. Awa ia, e tonga ni pele ia, Safia, Laveneta. Ia, o au le tautara, o le lona skuli tasi o le whanau. Mai o te mon maua, o nei tonga. I lo uola tupu vai. Na o man moli mau hina, o se tuangane a lopo. E tele tā leni tai a te ia. Sa o wa aia a moli mau hina, le tō anga e ngā lue. Sa mātou no lofai vai lima. Ai ngā lue tia vi, ia malunga atu i si umu. Ia ta te wa aia, ia le ngā lue mā losi. Ma le pisoso ani i tau atina ino te mātou aina. Ia, o te sa o wa aia poi, te tā leni o le fusu, ma le pi. Ia, o talo sia, sa o palo longo i wa o te mina leo te laiti. Sa pia ngai ia mo fusu anga e se pulu fusu anga. Ai le ai mo se malo. Ia, atono, ele i tere se taimi sa o mon mawina i le tāleni leo naka pi. Ia a le wafua mai ia i lona atali. Ia, mai o te wawa ai o se. O le si lea winga o le tuangani whaangalonga tā. E eo na winga mimita. O le mimita i lona atali i pe a haru i ta alo. Ia sau whamatala mai e tau muli ma wala au se o na atali. Ia, ele ngalo lo wanga le lei. Ia whakatai mo ngā nuenga le lei sa whaia. Hoi mātou uma, ai me se poi mā uma te whanau. Ia alofa tele mo maka man whanau. Ia alofa tele atu poi ele tuangane o mpaiona mako tātu i ngā. Ia me se poi o le pa ia manu malo nai a inga o whaafonga mai mo mai. Ia manu tele ina alo whainga malanga Safia. Ia manu ia le pa ia manu malo sa ninga neas
Para lava sai. Right. Here we go. Ya au te whawhairo ia tūle. O whianga pātele male, whaia male malore. Ang whaponga male tāpo inga, sauninga whale a inga. Ia sea, vai mai o se aia po inga o tangata rea. Ia, me tai ole, al mole, whaia wā whaitonu. Ia, o lea leo le, o lo usawa tūle tāpo inga whale a inga. Ia, o te Wapea tu ia. Ia mo ptalai ngale rio Yesu wau wapea lava o na lo mai ole tu ele larolangi. O mai lo na tari tu tasi na ile fanos tasi fatu tu ia te ia. E mo ia le ola e fa vau. O sama mafuta male tu fina la tite le planga Safia ele tasiva iva ono. Ele yo mai Safia le mafa moi moi. Peitai o le tuafe tau sanga. No walua i le malioro wako safai i sini. Ia na polo ai atu le tina Safia. Ia maramatou. Awane le saue. Ia fo ia watu le tamanai watu. Whatawhao ma. O inafuta ma whailo e Safia ma siona inga. E tau si a ya mafa ya amisi foyo Ellen ma Debra ma ma maftanga esere fengo fi esele le fia ona ese foi wingo Safia ya maisi ona uso ma la inga taule fa malu ena te loa ona Twitter ngata ele ma sentele ai ya ona foi mai le mlanga fa tai ne maftanga wina putai Awala vale fa mutana mai ati aule toinga tangata ai ia le trainga ya Safia ia pole usupo ya Laveneta. Wile in le fengo fier mlanga maliu maleo tiwa fiai. O tatu wainga misfoyo tungane ma tufafine o woma e masani o lo whaafonga mai whaafonga tapo mai i le nei vaenga o le tatu sauninga whale ainga. Ia o ngoli mai watu i le amutanga o lau tala. O le tātou whaamoe nā. O mo na tātou nei na ke riso lo tātou wala i malo. Ia, tātou te whiu e whiara nofo mafuta whale uso ma ainga i le langa nei. Langa le whai mo tātou le lalolangi nei. O tātou lava o tangata au mau i le lalolangi. Ia, a elo tātou whaamoe o mo na ta pena ina e ke riso. Manu malo. Ia, lo tātou mafu le no whanga tu mau, tātou te mafuta i whawau. Ia, tau iai nā aru lau malanga, Laveneta Safia, o le talo, i tāwhi mala lau malanga. Ia mau asou no whanga tu mau, i le ola e whawau, o lo tau sini o iai, leo kerisiano, ma leo whātu tua. Ia, o lea poi mātou te tau mo whai atu. Ia, pe mātou te mafuta mo oi, lea no whanga. Ia, manuia tere lau whionga pātele, ma le pa ia le tāpoinga, me speo na le tātawainga. Ia, leo la, tō whaafonga mai le whai watu le, au whai pese nei. Ia, au whai pese nei o le, whaafia na usu pese, ele sao lava e tāra sia ia, sao le sunga le mātou pese. Lua se lau fitu suma le ono, e tu pese le whakasa. Wata ua mai le malo, ua mata mo pie na wa. Malo mana nei atu ma, e whia mai mo arena. La so,
Pena la malanga. Ai mula ko. Anyone who wants to go up next, feel free to jump in, please, off our Zoom. Popo? That's how we are for Mum? Yes, Ellen, can Mum go next? Yes, please. Yeah, okay. Yeah. When you're ready. Yeah, when you're ready. Mua ona o whātulau. I lea fia pa ia o le ainga poto. Mori le whāputai tele lau sunga le tai o le tapua inga. Ona ua maua so mātou a wanoa. Mātou te fia mori mawai le soifua au auna. O Safia neta I to tono lo mātou a inga I Samoa, New Zealand, whaapea Australia. I le swafa manu mālolo tātou atua Iesu Keriso. E moli atu ai alo whaanga mai ta ele o mātou loto. Mātou a inga atoa I to tono Samoa. Whaapea au Kilani. Ia mare vaenga lo I Australia neta. O ka se matalasi o lau au nanga I to tono lo mātou a inga. O se lava fia tautua ma le whama oni. E abe I ai whaamanu I anga a se a inga poto. Wa e suafa I a Safia neta. O mo onga ia le a inga. Ai mai se o le tama o fui maono mafa. Ona o lau tautua. Tautua lele oa. O oi o se tama lofa. Tama anga le lei. E tali mana o foi. I mana o le a inga I Samoa. Wa matou lolo mativa. I New Zealand I Australia. Ai se le tali mai lava I le ai. Teta lia mana onga le a inga mai Samoa. Neta. Ia le alofa le atua la whainga malanga. So se tangata ngā lua ma le whaamaoni. Whai mai le whetalainga. Te whaamaoni mea iti. Ai abea o e pule mea tele. Ile maa lo le atua. Ia lava le atua ma whaamalu le whainga malanga. Neta. Wa o lolo wa lofa whaamaoni a fui maono mapa. Masiana whanau. Neta. Ia le lofa le atua ia te oi. Wa o I lolo tautua whaamaoni. So se taime whai ngā me. Ale me to tisi Samoa. E te tango ma le whaamaoni. E whaile taulanga fui maono Safia I Salani. O lea wa whae atu ai le suafa Safia. I lau tō wha. Neta amu ia oi. Amu ia oi wa wala awina oi le atua. A loa wha pēr ona e whai. Tautua ma le alofa. Tautua ma le anga le lei. O le wha maoni. E le ma vai o mātou alofa mai a te oi. Safia neta. Hui maono mafa ma le whanau. Ma lo tātou a inga umai Australia. Wa tau langona le alofa. Ia tau muli. I tūlanga a ao pe ona iai le tautua a Safia neta. Whaamalo Safia. Whaamalo le tautua. Wa e tuua lava le nei o langa wa e malanga. Ia alofa le atua. Te wina so no whaanga maulona malo.
ona o oe tangata tautua ma le wha maoni. O mātou alofaanga mo o tau umai Australia, ai mai se le whainga malanga. Fui mano mawha, tautua nā ma oe lo tātou a inga. Ai mai se le tau singa o siau whanau. Ia lofa te le atu, ia tau fuafuanga uma, o a whai mo fui Safia neta. Wa uma ona mātou tautala atu, ai ai se me whale tonu, ona e to wala au mai lea I au kilani. Wa e loa mea lea wa tauni atu ai mea uma mo le aso o Safia neta. Ia manu ia tele lau whainga malanga Safia, ia lofa le atu e wha mamalu ona au alofa, I lau whainga malanga. Al afa ai u atu la mātou mori mau, I la mātou pese. Lea li lea tuai le fai mea e mawhai angalu Australia, ia manuia lau whainga malanga Safia neta, o mātou alofa angana le uma mo oi, tō wha soifua. Manuia lau malanga neta. Aloha whatai. Ia, kai kunga, o sale moa, lua wangoa lea.
Ia, ave ia nei tula. Patalo fatua I lau fionga patele. Pa vanua lava nei taimi. Dio mataltonu tele o tuanoa ua e fa vanua lava ono le vala au atu le tina ma le whanau ina ia e whataunu ina le wha moe moe nei a fi e ala se family service mo to e aso le tama. Ia, I le umi se wha matalanga manatu o vela fo I le whala. Ai na pausa o tala pia whai atu se mamafutanga fo I mo le tama. Ia Safia. Tangona lava le whaano noa ni teimi sa maua tuai se te whamatalanga ua alu na malanga. Tangona lava le misia o ia maona winga. Tere lava winga e whaangarunga tai ia te au le mamafutanga ma Safia. Pei au tūrau ele mai loa le meo lo alala ma papa ao iei o ia. O pei au o se uso matua atu ia Safia ia pore to fafo ia neta. Ua tu I runga whaile I puti o tina lava ono ta whai atu iei le ai o lera ula koe. Ua tu o peo se malo whaaro nia foi lea pe au sau. E whai se mata whaonga I se weekend. I peo winga I o le tama e whaangaronga tā I a te au. Peo na tā ua inisio mori mau. O le si tama anga alofa ma si tama anga li lei. Whaaro alo fo I tangata. A whea lo na maota. Mea lea I Safia, ia manuia tere lau whainga malanga. Alo whangia al tina ma le whanau whanoa noa. Ia maua pea so lato marosi. O sau whamatalanga pupu atu lea, ia manuia tere toi sau ninga o toi. O le nei afi afi. O wha soifua. Ia manuia. Yep. Sorry more. So, se unmute mo microphone fa mole. Ia, e mua ona o whatalo whātu le paia ma le mamalo lo tātou ainga. Paia I tu e whā o le lalolangi. O maua ua mai ai le nei whasara lau ona o le wala au paia o le atua. Ia whaile nei taimi whatalo whātu ai lau sunga le pātele. Ina ia fui mono mafa le uso ia Alan, Deborah. Ia. Tolo ingosa le moa. O te le tau tino, o te le tau toto le tanga ia te tama ia Safia. Ai, o tangata e whaanganunga tā. Paftai mo ngaluenga sa e whaia mo I maa ua mara maa inga. Taimini a mata mai ai paftai I lo walofa. Pupusa mo ni mau. So se taimi lava mate o te whaingaluenga I le pō. Ai no follow to lua ma se watali I le fali. I le maoto. Fui maono ma Safia. Te taimi lava te maanava mai le tai au. E mua lava le whata alofa Safia. Ma tamo whai lava e tang whai sa ui puti. I lau wila ngona o te o te malie fua I le whata alofa ma le greetings, warm greetings. E whaangalunga tā. Tari tonu alo mamoli mai alofa anga le tama ia foi maono sani. Ia tari tonu o tato o le mawase avanoa ona foi o le whamai o tato a fia ai le tato a inga. Le ngata I lea seo tō lua ia tamasau. Ia malau tamau la vale o tā vita. Le ngata I lea tō whine ia whalama Alvin, mori mai o lato lo whaanga. E uso ia tō masi matoia mare whanau. O mato alo whaanga mori vale a wā oele tamā ia manuia lo malanga. Ma ia maole loto whamawhanwhana ia oele tina ia mafa ma le uso ia Allen
wa pere to fine ya tepra lo fangele tolo tato tato sauninga le nia fiafi mai e manu ia tele manu tele ina tato fufuang aile ngata ilea te to ya so warita ma ia Safia neta faftai mo le no Ia, la vakulea vangoa, o se skaka, e ngare kasi po lua moni mau kokoe, ia whailone moni mau se o ku finge. Yeah. Last chance. Really? Yeah. Say lava mo lava noa. Say pole nei tu la o tatu. Au e fatasi I lava ina le au fatasi ai I fatangata alo o tatu mo mawina le aing le family service le tamaya Safia neta. Patai la fionga patele mo le Ufala e au ne fiafi. Ia lo noa o Susana Isaia. O au o te le etafo ia Safia neta. O ia o sistema o te mon maula vau e ma o maftanga Safia neta ma pui mo na mafa. Ele ma tepra. E ia na tara atu le tamara inga le ile o wati. O te mapolo I la hinga le. O te whaktaia Safia neta o nunga winga. Pangalunga taia te au lava ia. Te au malak whanau. O na sa mātou mafuta mai ia lava Safia neta ma kumono mafa. Taimi whak. So ma nofo ai ma mātou ainga. Mai le nā taimi. E pei lava ma ua. O se uso e Safia neta se tu pine ele o se whanau ia I la ua. Taini uma matera tua I la tō whale. E mua lava tu lunga Safia neta ele tu lunga mafa o tina. O Safia neta lava le tangata tu lunga whaile. Si whaile me ai a wama ua ma whanau le uat. O te man mawina fo I le tamaa. Ya hau lava ia ma whanau. So se ta'alonga lava ma whanau. Ma teo iai. Pele ava noa mafa. E tu la I lava Safia. E alu e sau lava iu tane penili fi mea lo. Ma wai e mata ta'alonga ma whanau. E tu atolu ma whanau ta'alu. E le emisi lava vanga nā lava wai ai tutora. Ia o le tamaa. Pato ai lo le wale sawi ta'alonga ma whanau. Ai lo. O le timu, o le la. E ai lava Safia e mea ma whanau. O le ma whanau. E le iai ngi ngā grandkids. Safia neta mama. Pei o le ma whanau e. O ngā grandkids ia. Tu lava savali. Tapua e. E pala au to ton wha maru stau ma u whanau. So se taimi lava. Ma te hatu ai. Safia. E le whaanganonga tā oe ia te hatu. O oe, se tapa alofa, e te wha mau popo ina te to ainga I Australia. Ai longa ai e se seto e tau ni whainga papikiu o de hea lava I mea tato ainga tupata se abele paka po le pale oai. E mua lava Safia, po le matawhanga e mua lava Safia, e taho fin mato le spot mato atu I e tūfo e whai papikiu. O la uto o lua, mōna tausonga. Ai tū lava Safia e alu whai pei mātou e lenta, a mātou atu e whai. E whai maia o ia mateo me tau whai lalo. E moe Safia le matawhanga tā hopi le mātou spot. O winga, o ia fo i mea so se, po le safui mono e mātou ainga.
O ia lea e tai tai e matoa inga. Tu masabali fi au. O a mea. O anga runga matoa inga po mea tu pata se matoa. O ia lava lea o le ave fi au. E sau mari mea mai no fuai. Sau ia fui mono sani. Sau ia maua alu ia sed. E tau le fi au. O afu e as whanau tamaiti o na mawhana. Tatu ai atua tu mai. Safia, Ellen, Jepo, e mai mea alo whana. O mea le whana no matai te o taman le. Ma les mea. O le tato lambi e whaiso. E peita ua e whai e ulanga waki ma pui mafa. I taha kua loa. Ia ua e anu ngei. Safia. A re la whai au maunanga la waenga ia. Ea oe talia au. E oso mai e. Tele atu ni o tala ia Safi. Ia fui mona mafa maua. Ia tele mai tala te me tato lam. O winga whangano ma taha ia te hau. Ai Safia ina halu o te maha. E mana tua pe o ia unga runga le leina whaia mo matua. Ka pere ma whana. Ka pa pepo e tonu o tato ai. A tonu o whate ta inga le poi. Le atau whaile li ile o wati e. E sabali e ma. Alu li babe au moe mata whanga moe. I whale me e paka e ka hofi le spot e ka kua hainga. I o whate ta inga le. A tonu e. Ia manu ia tele lau malanga ta ma. Ma tu te lofa tele mo oe. Whatai lava. Oh, whatai. Are you ready? Ia, whawhai te re lava mo tōu mori mau matano fie. O taimi re la whai ene mori mau o Deborah Niulesa. Tips, are you ready? Yeah, at the front. I'll come with you. We stand here and face the front. Yeah. Stand here. Yeah. I'll do the laptop. There you go. Hi everyone. I am Deborah, the second child of Nico, and the only daughter. My dad, not being biased, but I think he was the greatest human to ever walk this earth. He loved God, he loved people. So, really? It's John. No, get it. Good. So, take your time. Take your time. He was basically my best friend. My number one supporter. He always went above and beyond to ensure that I, his baby, his princess, was always happy. He cared greatly for those that were close to him. He was the type of person that you'd meet him, you know, you'd cross him on the street and you'd know his whole life story in 2 minutes. He loved to talk. Most of you that knew him knew that he was a very talkative person. He had stories for days, and sometimes you couldn't get him to shut up. He loved the TAP. At one point it kind of became his religion. And there would be days where
he'd be dying to go. And then he'll come to me and be like, Deborah, can I have $50 to go play some bets? And I'll be like, oh, I thought you had money. He'd be like, no. And then I'll go, okay, here. And then 2 minutes later, he'd go to Alan. He'd be like, I have no money. Can I have $50 for bets? 2 minutes after that, he'll go to my mum. Can I have $50? And he'd end up with $150 in 6 minutes. What else can I say about him? This man, from when I was young, probably kindergarten up until even my uni days currently, he'd still walk me to school before and after, walk me to the bus stop, because he tried to teach me how to drive, but I'm too lazy. And I'll never forget how he'll be up early in the morning, 4 o'clock in the morning, make sure before my mum gets up for work, and he'll make sure that her coffee is made, her lunch is ready. He'll wait until my brother gets to work, his lunch is made, and he'll wait for me to get up and go to class or go to work and have my lunch ready always, every single day, never missed it. I'll no longer have anyone to call the most annoying person, the biggest fucking hauru, the bingo king that always fails for bingo and was always first to run out of money and start borrowing money. Apparently he was also the lummy champion, the eating competition champion, original fast party leader. He loved his radio Samoa. He'd be up every morning and ask me to turn on the TV for him. I'll continue to eat your favorite, whapapa and pankeke lapoko. He was also known as the fastest can collector. If you know, you know. Yep, 100%. He thinks that he was the best high voice singer, but apparently Alan's taken that title from him. He has the world record for being able to talk your ear off. He was my favorite person to annoy. When I was bored, I'm going to miss waking up to him, watching his radio, returning home and seeing him sitting on the couch and greeting me with the biggest smile. Dad, I hope you're winning all the jackpots up there now. Your departure was very unexpected. I don't think anything has broken me this much, but as part of God's plan, I'm grateful that my family and I have got a lifetime of memories to remember you by. I'm thinking of you always. Please tell me the lucky numbers so I can go play some bets and get us a lot of money. Continue to look over us. Koe sola, tu ua mātou. Ai sau ia ina avu. He manu e telelo malanga Dad.
I love you so much. No, okay. Good. Yep. Whaftai mo le awanoa. I a whionga le taitai. Ia munguna o whatalo whatu le whionga pātele mo le si Thompson. Whatalo whatu pa ia malu ese o a inga lua. O mai masainga mo whaina o moni au ina le sauninga. Whale a inga o Safia, Tiaseuga, Laveneta, Simiti, Niulesa. Loa ngā ngai whamanu ai i a Iova, awa leo ia. Ia, lau whai atu sina moli mau, i le matanga wa malau tama. Ia whamalu atu foi, e tautala nganga e lua. Wa o le matua. O lo ngoa o Niulesa, o Aleng. Ia, ngai silafia mai o kou, e so o mau le au leilo kama. O ma foinga sele lau awa, o keimi umai o kielo ulu. E foi mai au. Au uma whaalinga whalei halo ava. Ai o mai kong kakal whai koa wha lo kama. Ma ngai lo kilo. A ma ngai panga sele foi lau ava. Ia. O keimi nei mo sele a kong mai selo ava. Ki kiro mai lo kama wa au lei. Pei au e au le high school. Ia, o le mako mafkanga ma lo kama. I whai mai alo kama o langa pele o Debra. O keimi uma e wala au e lo kama ia Debra. O langa nickname ia o langa o Baby. Ia o ia keimi rea. Ia o ia wa looseful kasi, looseful lua, looseful cold. Looseful cold, whai mai ia Baby. Ia, longo winga la. Ai o Baby la o Debra. Longo winga la o au le pele. Kala ya manmongi mena. Ya o mafafau keimi ngau like kiki. You know, when I think of my dad and what pops up in my memory first, it's that he never missed any of my games. Every single game that I went to when I was younger, whether it was athletics, whether it was rugby league, my dad was at every single game without a doubt. When I was fortunate enough to play under 20s, there was a funny story where we were going to go to New Zealand, and I was going to play a game in New Zealand when I was playing for the Sharks to verse the New Zealand Warriors. My dad already booked a flight to go to New Zealand. That's how dedicated my dad was to make my games. Unfortunately, the night before that we were due to fly out, I injured my ankle and I couldn't go. And my dad, being the best supporter that he was, he still went to the game even though I wasn't playing. So he watched my football game with my uncle and they came on TV and I wasn't even on the field at New Zealand. My dad did a lot of funny things like that. The first thing that comes to my mind when I think of my dad is his beautiful enlarged smile. Like you can see in the photos over here. You know, my dad, like many people say, is full of warm greetings. There's never a time where you step through our front door and you come in and my dad would be grumpy. Every time you open the door, he'd be like, "Oi, malo, oi, why so?" You know, my dad was always upbeat. He was always excited to see you, and the emotion that he had for everyone that came through that front door was a genuine emotion. He was actually purely happy to see you. Everyone that walked through the door, whether it was a girl or boy, he treated them all the same. Treated everyone like their daughter, everyone like their son. My dad,
He loves us so much that he still makes us lunches every morning. You know, even now to this day, I wake up every morning and I come down and my lunch is already made and it's on the table as if I'm still in kindergarten. And every time I try to tell my dad, Dad, au ke popole fua. Ngō makua e whai au lunch. Ngai foi kupe whakau elo lunch I o whale. I o ngaruenga. Ai le whanonga alo ka maa, e whai alo ka maa. Lau lunch e aso umba. E le misi, e o foi le lau ki ngā. E wawe ala e alo ki ngā e alu whai ngaruenga. Ai sau alo ka maa e whairanga I piki. A makaranga ka vale. Sa ungi uma fruit e ave lo ki ngā langa ngaruenga. Ia. Lalau misia ke mi e olo ke mi ika lo ka maa. Be o kau lusi langa uru I lau ki ngā. Ia whamai lolo ka maa, ia. Sau kau whakau. Ia e loa la au le kau ngā e maa o kiki e. Ia le hau wei e maa ua le top. Ngā le complain mai alo ka maa ia ui lau ki ngā. Ia lala misi au trips ngā. Ki ngā au loa e le leo fi alu alo ka maa le shops ngā le fi sau e maa kalango. Ia o walu ia Afrika vale maa whalongo longo. Maa langalong mai lo ka maa ia. Ia. Nea o le se si. Ia. Sorry. Yeah. I can't believe the situation there. You know, even now, it's like I can't believe my dad is gone. It's sort of hitting me now when I'm sitting down in the chair, looking at all these pictures around. Yeah. I love you, Dad. I love you, Dad. My dad was my best friend. My dad was my best friend. My dad never laid hands on me, never gave me a hiding. My dad was always supportive. My dad was a man of faith. The one thing that I learned the most from my dad, throughout our whole struggles in life, is to always have faith in God. Always have faith in God. I shared this one last memory with you, just off the top of my head. When I was 15 years old, and I was playing for New South Wales, and we were very poor, and we had no money. And my dad went around to every club that he could in New South Wales to try to raise money so I could go to Adelaide. He went and sold raffles, he went and talked to clubs, he did everything he could just to get me there. And the result of that, when I made the Australian team, was one of the proudest moments I shared with my dad in Adelaide, and something that I cherish forever. I'm sorry for going so long, guys. I'm gonna end it there. Thank you, and I would like to thank everyone that supported myself and my family through the loss of my dad. It's been the hardest thing that I've ever gone through in my life. Without your support, without your love, I wouldn't be standing here today, being strong. God's ways are higher than ours, and we just have to trust in His plans. So I know that my dad is in good hands, and I know that he's safe, and our family will be strong. Dad, Mangwilo Malanga, I love you so much. Always look over us. Okay? E morkile atu le whawkai no kako ainga. Ko sai fo e o mori mau maka ngofie. Ia le ngei kula, ia o ke whamiriak.
O le au kou le sila i le molimau o le ngā ia fui mongo mafa, fui mongo. O lea ua wha moe, o le aso a kai au, ia o sai mai pe a whai ai kou fia sila i long koe sau nginga. O lea, o le a whaia lea i le marumaru o le kalesia ka koliko i respect. O i ngā, o le a whai ai le molimau o le ki ngā, ia fui mono mafa. Ia, a kongu fo ia mau ai maso ua wangoa. Ia, o au lea, o le waa lua manuvai oli, le waa Niulesa, o le uso e tō tas. Whai malanga mai i Queensland. E ui lava o lo whiangai i sā, mai tūlafono o le COVID-19. Au o malanga mai lava o na fia a wai le aso le uso nei. Ia se whaalinga lea, i le awa tele, e te tawai, au te loina o le awa no le leilea, o le atu ina roa i le fionga i a patele, ia mal whaasolonga se i le tātou whaamoe le ne aso a whaafatai o sa. Now, play the video. Can you play the video, please? You're going to play it? Yep. And share it through. I'll play it at the same time. Okay. Are you ready? The sun will be down, and I feel that when I'm with you, it's so right. No, it's right. To you, I'll give the world. To you, I'll never be cold. 'Cause I feel that when I'm with you, it's so right. I know it's right. And the songbirds are singing like they know the sky. And I love you, I love you, I love you like never before. And I wish you all the love in the world. And most of all, I wish it from myself. And the songbirds sing like they know the score. And I love you, I love you, I love you, never before, like never before, like never before.
You gotta get him somehow. I think you got to slow down before you start going. I think you're headed for a breakdown. Oh, be careful not to show it. You really don't remember. Was it something that he said? All the voices in your head. Don't you think about it? If everybody wants you, why isn't anybody calling? You don't have to answer. Leave them hanging on the line. Maria. I think they got your number. Maria. I think they got areas. Maria. That you been living under. Maria. But you really don't remember. Was it something that they said? All the voices in your head. How's it going to go down? Will you meet him on the main line? Or will you catch a rebound? Will you marry for the money? Take the lover in the afternoon. Feel your bed away. Don't believe it's coming back soon. And you really don't remember. Oh, it's something not there. I think they got your number. I think they got your area. That you been living under. But you remember. Was it something that they said? All the voices in your head. Ya, bodi le nganga fa fitai. Le nganga fa malo. Atono moli mau matango fio le nei aso e langa fa tasi ai ia le tato talo. Moni moni o ai ia le nganga fa fitai lo tato tapaau. Ia tato tu inatu lu mole tua ia nei moni mau matango fio ia me se foi ia le nganga wa tato pachpati ai. Le soi fo le tomanei. Tato tu fatasi lao tato mori mau ia me se foi a tato mo monga i le nei a fiafi. Tu atu i lumo le atua ia langa ai ia le nganga whapetai i le pese tato te pese fatasi ai.
I le nei tula ma whātatani ma whawheiroa i atu le whionga pa i a le atua. I tātou wha a wheiloa i atu. I le upu whola o le nei a fia moli o ailea ngā wha a whetai i a tātou moli mau, tātou wha longo i ai. I a whātasi i le li i mo o tō. O le wholawhalanga le whionga pa ia le tua tātou te mou mai lea i le evangalia pa ia a Ioane. Ua whetala i atu Iesu, a ua le atu vale o tō loto, i o tō whātua i le atua, i a whātua mai foi i a te au. E tele mea nonofo ai i le maota o lo tamā, ana le ai po ua o whai atu i a te o tō, o te alu e sauni se mea nonofo ai o tō. A whai foi o te anu ma sauni se mea e nonofo ai o tō, o te toe sau, o te talia foi o tō, ia whātasi mā. Ina ia iai o tō i le mea o te iaia. Ua o tō wiloa foi le ala, i le mea o te anu i ai. Ua whai mai toma i a te ia le alie, mātou te le iloa le mea e te mani watu i ai. Mātou te mawhaia whapewhea o na iloa le ala. Ua whetala i atu Iesu i a te ia, wa nei o le ala ma le upumoni, ma le ola.
e le ulu atu, e le alu atu lava se tasi le tama pe a le ui mai i a tea. Ia tupu mai ia fua le fionga pa ia le atua o tātou whanongo iai mai le evangalia pa ia a Ioane. E mua lava ona o taia le vai a fei vai sausauina o tō mamalu i le lasi o tō whā sa ma whainga ma whea fo i lape o upu a wae langona e sala le nganga iso o tō whā whonga o le tulou lea. Whātālofa i le ainga ngalua, le ainga whaavau. E mai se whātālofa atu i atu oe li tina i a Matha. Ia e mai se le nofo alo i a Debra, ma Allen. Ia te fo i le fio le va. Ainga poto i le nei aso. Tā lolo ia le viinga o le atua. I le lango matua o le paia o ainga na tua. Pe ona o pai atu le amatanga o tae au le tunu o manino i nā o māmalama fo i nei. Tulona le tae au. O le tae au sidi o le aso le nei o tātou fisila whai ai i le langi e mama. O paia o Samoa uma o na vai ina. Awa o paia i le mawhaia i se tasi o na toi sui. Tau ina o taia le vai a whei. Le lasi o tau sam whai ngā maa whea fo i lape o ufu. O matenga tāpe ai se a e tau sa ili ai ni upu. E wha amatala ai le sao o le tamanei. E a tonu e pei o le ea tātou te māngafa i lona tāua ina ua tātou mānawa e maua ai le ola. I aso whanonoa whapenei e no ngā i le mawhauwhau e su e ngā tāwhoi. Le upu e wha mawhanawhana ai le loto whanonoa. E wha pewhea le upu. O na liua le whawauwau o le matua, po le whanau, po le ainga. E whapewhe le upu o na whamawhanawhana le ainga mawhatia. Ia te oe le tina, le whanau, ma ainga na lua. I le whaita talo o tangata kerisiano e mo mia i a maua e le anganga o le ua maliu le fine mu. O le mafu. Anga lea ua ma towo mai ai. Tātou te talo. Ma le fine mu le whai ngā malanga a le tamai a Safia. O le nei tamā o se taulanga tātou te mōlia whātasi ma le taulanga pa ia o lo tātou wali i lunga o le koluse. Se taulanga mātango fie. Taulanga i lona soifua wha le ngaruenga. I lana tautala. I lana lofa. I lana amio e whaasidisidi ai lona tautua malona whaatuatua e pei ona tātou talatala no ai i le nei taimi. Whai mai se whaupunga e le eise moni e sa moa fo, whapei fo i le eise moni e pālangi. O le moni o le moni. Ma o le moni fo i le nā mo tangata uma.
ele o se moni au, o se moni a isi. A le moni ua walau wai le atua mo I tātou uma. A tonu o le anganga lea I le neita mā I lana tū, malona whātua tua. O I o le mā moe o Keriso. O taua le lei, o I ua o ngā duenga, o au tā ofi I le whātua tua. Sala ngona ele nei fai feau le mawhatia ia te o tau le ainga. O wha manatu mai e Safia I lona maliu mea sirisiri ona tā ua I le olanga. O io se tamā whaasinoala. Ma tātou te whaafitai ai I le tua. Lo tātou maua se awala. Mai le si ufofonga o le neita mā I lana tū malana tautala. I lana au nganga e mai se lo na alofa. I le nganga whātua e mita whaia e le nganga. Ono le pule alofa le tua. O foa I mai ai ai tātou. Le ainga se tamā whape. Nei le anga alofa. A wā o le mea alofa lea le atua na ia tu ina mai. Ngō si o tātou ainga. Whawhitai I le atua I lana pule whaasoa. I le anganga whātua. E taunu wai le upu whaasamoa. Tau mai nā o le aunga o whainga la au. E whatu ai le titi, ma su e ai le ula, a wala tātou taulanga mōlia, e ala le nei le soifua, ma le ola o le neita mā. Hai le whai mo fie, ai sea. Whai mai le tusi na malingi loi mata o lo tātou whaola I le maliu a la salo. A wā o aso whape nei ua no ngā I le mawhau. Ua tui ai o tau le ainga ai maise ia te oe le tina ama le nofo alu. E whai ngofie o na sapi ona o le vale vale alofa. Ai a whai o le a oto mai nā o le ute o whai ngā mea. Ma le tai au le nei. E le tau o na sapi matutulu o tātou. Le ainga ono le maliu po le walau pa ia le atua. Mo se sa whai ma poutu ma le ea na tātou mana vai. O le atua alofa. Le ainga e whapau. O le tai au nei ua e sila ma o vai fōlinga o le atua. Peise a Pio na tā ua e le moli mau o le awhine o se tamā alofa. A wā le autu o le nei aso, e le o le maliu o le sāpele I ate o tō, a le whātinonga o le tū la inga o le alofa ma le whaalo alo I le soifua ma lo o tō taulanga e ala lea I le nei tamā I lumo o le atua. O le ao le tautala la I lo oto whai ngā taulanga. Ai whai mai le upu wha Samoa. E le tau suluina le tonga le lei. E le tau whaia se la unga I se whaalolonga maualunga ua. Tā ia mafusifusia I loi mata o malingi. E tautala lava le whaaloalo ia I lona le lei. Ma lona mata mo fie. Le soifua o le neita mā. Ia sa whai.
Whai mai le mau ole ai le oe mātutua. Le sapi le matua alofa I lana whanau I luma o tangata. I le o lea. I le ai sa upu e whaia I so wanga waa po so tō mai. Nā o lau wha amanuianga. Ma lau wha mai senga I atu wha atasi. Misi o tātou wainga o I le nei aso. Ngai wha upu wha penei. Whai mai le upu. E tau waso ma mata lasi le lofo le tua e ala mai. Lea I lo na alo pele. I lana tangi I lunga o le kuluse mo oe ma. Wha pei. O le nei tama. Lea e to e so ai le langi. Ma le lalo langi. E vela te talo wha whitai. Ma lau wha moe moe. Le a mū le taulanga a le nei tama lea. A wā. Se manuia o lo tātou a inga wha anoa noa. A inga o wha tali mai. Sa mo nei mātai au. Ia tātou momoli le nei taulanga. I lona soifua. Kai mai se. Lana pese sa usuia. Le onu spulu tausanga. Mawha male no whaalo male a inga. O moli le ngana whawhitai. I le wala au, pa ia foi ma le wala au, ma le whaatahlo ula atu tātou te whaatasi le nei aso. E mo e te leo taimi tātou te le whaatasi. Ai sa langona e le nei whaiwhi au, le mawhatia, ma le tinga ia te oto I le walau pai a le atua. O fia tausanga o mama futa ma le nei tama. Ma I le taimi na ma wheloa I ai matato wheloa I ai a o wa ia mtanga duenga I rispi. Ea o le a whai elo na sauninga tai au. No usi ti atu I lolo I paneinia. Ele misi foi le savali atu tu I atu. E whatalo whatu. Whai se matala. Ele o taimi o te vai ai I taulanga pai o le misa ia. Mau wha pe atu o whea mo I eile lo matua ma le whanau ka oe ale o ke mai a kuia. E wha mai o lea tu tono lo whatu. Se tangata lo whatu. O se tangata mita. Ia te oe le tina, ia mai se le whanau. Pe o na tātou wa ia le aso na pachipetia ai le aso I fō ale. Tōna ruspu tasi. Ta le so muli lava le toi inga mana o e whai mea le lei. Mo o tō, lana whanau, ia te oe te prama o e ale. Ia ma le aina. Telefoi o taimi I le misa mo vai atu wa au te senge. Whako le alu meu e au senge. Wa mai anga ko kero palangi le kuwa le senge ia le uke lako e whaasimo I le ako e mumoni I le senge. Ako mua ngofu mo mawhau I le neita mai. Lona lofa. Ia se tu lou lava le ainga whaabau. Se tu lo foi tātou o le maose a wanoa tātou te whaatasi ai. Ai se le alofa wha maoni o le nei tama. Ai se a. Wa alu masola lana, ma alu langa whai ngā malanga, la o Safia o le loka o makako. Ai se a. E le mga e whaki ngā inga, le ki ngā ma le whanau. A wā o ke loa anga le ai ngei lokanga o ngei mapuipuinga o kai le sua. Kele ia whaaloa longa I whaia. Au ke loa lava, ia se tu lou lava o le kai bile le ia le ngei alu o le whai ngā malanga a Samoa.
whamama a venga I ainga. Kai mi kongwara ge o ki ele kangaka. Ia. Se tulo se upu. Ile nganga Peritania. I am humbled and honored to stand before you as a family to offer you my sincere condolences and my prayers for this man who I have been honored to call a friend. We haven't done much or been together often, but I know that in his heart he had a place for me. Because as I mentioned, every time we met, he was so proud. He was proud of you as family. He was always telling me that he wants to pass on the faith, to you, his children as well. And so I'd like to offer to you, Mafa dear, our prayers. I know the love of your life has been taken. I know that this man cared for you and loved you, even though, as Alan said, at times, that he lost his school, but I'm sure that he loved you dearly. And I'm sure that you are feeling the grief and the pain of losing someone that is so dear, not just a husband, but a dear friend. And so we offer you our sincere thanks because you did not hold him all to yourself. You allowed him to go here and there. You allowed him to spread his wings and fly everywhere. And for that we are grateful and thankful. To you, Deborah, and to you, Alan. I know what it feels like to lose a parent. It is one of the hardest things that we as children go through in life when we lose a dad or a mom. Our lives, are not the same. But be grateful and thankful that God gave you your dad for 60 years. The blood that flowed through his body will continue to flow through yours. I pray that you may always in your life remember, that he loved you dearly and that he was so proud of you both. So look after your mom. Don't let her get married again. But look after your mom and look after your family. Your dad, had a great love for the whole family, both sides. For his village, as we heard from the Molimau, for anything, and it didn't matter whether you were Catholic or from a different church, he didn't care. He helped everyone. And so for that, be proud. But I'd like to offer you my sincere condolences, my prayer. Thank you for allowing me to come and celebrate with you this day with your dad. And I'm so sorry that we're not able to have our normal crowds, and I'm sure so many people, maybe even down the street, they're all waiting for Pakele to go and they all come here, but we must respect the rules and the regulations, and must be safe. And so let us pray for your dad, Nanga whai ngā maranga ia tali le leo ia lo tātou matai le langi. Awa o ia sa whātuatua I lona anu. O ia sa whaaleo le anga lofa. O ia o se tangata e o na tahua. I lana tūmala na tautala o ia o se Samoa. Lea tātou te momoli e le anga whawhetai ma le anga whamalo. Tātou momoli ai le nei whai ngā taulanga. Tātou tu whaatasiru mo le tu e ala le te talo na iawa o mo tātou. Lo mātou ta mai o le langi, ia whaia lo swafa, ia o mailo malo, ia whaia lo whinga ngalo le lo langi e peo nei e whaia le langi. Ia e fo e mai a te mātou le aso nei a mātou me ai e tau ma le aso.
Ia wha mangalo mai a te mātou, ia mātou ang sala, te o na mātou foi, o na mātou wha mangalo i nātu. Ia wāngalenga mai a te mātou. Awa foi te taitaina i mātou le wha o sosonga, a ia la vea i mātou mai le leanga. Awa e ole mālo ma le mana, a tō ma le viinga e whāwa vau lava. Amene. Ko le nei taimi o le a tātou sau ai no na tino. I le nei vai sā e wha manatu ai, na ia tā ele o ia e le vai o le baptisonga, na tā uai o ia ma o suli o le atua. Lea la tātou talo. Ia wha manuia ma wha pa ia le atua ma tali le lea le nei whai ngā malanga o le mea alofa nei a fuai la tātou tu e tu inatu i numo o le atua. E ala i le nei sā uninga wha fitai. Mātou te vivi ma mātou moli atu le whawhetai I lau a whio. I lau pule whasoa ia I mātou le whanau. Pao le nei ka whio mātou poto whatasi ma le tina ma le nofo alo. E mātou te toi moli atu la mātou whai ngā tau la ngai le mea lofa na e tu ina mai ia I mātou. E ale le soifua le nei tamā. Whawhetai le tua I lau mea lofa.
whawhitai le awanoa ua e whoa ia I mātou. Mātou te vivi ia I ma mātou moli moli le anganga whawhitai. Mātou te talo atu ia e tali le leia lo wā tari ilu mō la ua whio. A wā lona whātutua I lo walo ia e maise lana lofa na whaatino ma whaaleo I le nei lalo langa. Le tuolo mātou te mai, mātou te talo I tali le leia lo nā nganga. Lumo la ua whio. Whātasi mā inga ua fo I atu. O mua I ate ia. Ai mātou talo whapitoa mō le tina ma le nofo anu. Le tua ia e so soani. Ia e whapa ia msolo e se alo I mata o malingi I nei vai, I nei asu. Ia mai se lau walau pa ia. Pui pui lātou. Pusia I lātou I lo olofa. Malau whaama whanwhananga. Ia I lātou. Whamanuia ma whapa ia I ainga na tua. Ai mai se o mai masani. Ona le walau pa ia ua le mawhai e ona mātou whaatasi ai mātou te whaatasi ona o lo walofa ia I mātou. Le tua I lau whamanuianga mātou te talo ai. Ia pa umai langi I mātou uma wa o le nei tālu sanga ma le nei o lenga I lumo o lau e whio o mātou whaaleo e ala atu le swafa o Yesu Kiriso lo mātou wali. Amen. Ia whaatasi le li I mo o tō. Ia whaamanuia ma whaifo mai langi le nei whaamanuianga ma le nei whaapaianga I tamanei. Ia mai se le tina ma le nofo alo ma ainga. Ia mai se oe mo o masani o tātou whaatasi le swafa le tama ma le alo ma le anganga pa ia. Amen. Oh
Ia. Malilie ka ko ainga. Na vea no leo whakawa. Whai ma whonga ka mori pa ia ai ngā rua. Sei mori fo i sa ka ko whakakai. Sai male ngā ruenga whika sa whengai mari whiawa i a pakele le asu. Ko ke mori aku le nganga i whakakai la o kou sa. Maise o la o kou kui mai o le mori panga. Ka pua foi le sauginga whale ainga le asu. Lea wei umbari maguia. O ke mga kua lea ua whaifo i kia lomo le lupe malie e safa lele le wakeke. Lea ua sili me ngei le seunga ua mapu i whale seunga ri. E kusai o le manga banga pa ia, ma le ngā luenga mai e a safe ngai ma la ufionga pakele. O lea ua longo i kingo makangi le lei. Mo uru kongu, uru kingo, le momoli mai o le wheau pa ia e le ngei aso. Ma kou ke whawhikai. Ma le lenga msanguanga, upu wha mawhangwhanga, upu wha aulo, ma upu wha alio. Lea sa ka pu e wha la uola i ngai. Loko whango ngoa o le ngei ainga. Lea ua ulu maka wholau. Sangoanga ma malelenga ai maise upu wha mawhangwhanga i ngei aso. Unga mako whapelea. Ia ko whaia i whaleula. Sangoanga ma malelenga i lau whionga. Ka wia nga mako whapeak. Ia o kulanga o ngei aso. Onga o le koviki manga kula fonga. Lea le a whapeak wai sa mako whamkalanga. Ia lofa ngia le kua. Ia uku pupu inga lo fonga wa le kua malanga ngaruenga. Foa i le maua kele. Ma ia manga lau kakalo i le aso faiso. Maua ngia nganga se kele a wale kala inga o longa fingangana. Ia o se whalakalaka kulea a faifo ia li ua le vai singa i ngei ku whakulua le ainga. Manguia kaulanga soifua ngei ainga o lo kapu ai mai. Manguia le loloa o lo kapu ainga i ainga ngarua. A le ngei lava i kula, ia veai lo leo whakawaa lo whionga pakele, ia wakaku wō lava. Wakaku wō lava i kula fongo o ko wiki sifuru mariva. A ngau au ka inga o lo mako ainga, ka lofa ua kako le fei loai pe kako kau mawai i silfa inga kupu makamali o lo kako ua kungu o whapelea sa mako whamkalanga ia suia whainga ai ku mau whawai le ngaruenga mai ea le ngeia fiafi ia o leo ua kāpinga inga. E le whionga ia fui maungo, ma le paia o le ainga li. O lau whaka mali. A ko ai maunga kokonga maka ngofie, o leo ua mai e kāpenga ma ua kewinga i kokongu o le kekusi. Whamali aku, o ngā le 5 se lau ka la. Ua whapefoi, ia o ngā saungia le keukusi. Whamali aku lau whionga pakele, ua ngā o le 5 se lau ka la. Ia, lea ua whamagengo mai e fwoi e whaila kusi, o lea ua mai o ngā kuu mai kokongo le keukusi e kasi. Lea whamaru ua kuai. Ia leo se kauia o se ngaruenga le ngei aso. Ai a kau ngā lofangia le kua. Kai aku lo soifua, mo le aso a kai au. O lea le a whakingo ai, longa koe saunginga, i lo manu i Risby, i le ikula e iwa. Ia, masalo po le sefulu markasi i Niulesa, ai sefulu ma le lua i Samoa.
Ia, o se mako leo lea, kau inga ia alofangia le kua. A whai e kua malifua kakala le whiri ali. Ia wha loa au alofa i le koe fo iaku nunga au wala ke le vaga. O le foi ua mae e kāpinga inga e le kinga ma le ngofo alo. Ia le kau mawhakanga. E mori aku i lo sā. Ia pe a whai e mae a le ngei mawhakanga. Ia o se le vai lea kau ngā lafangia le kua. Whakasi koe kau rumanga ngei asu. Soi fua mai mawia. Pai dawa lo fofonga ma fonga kau moli le kinga. Ia mai se le mofa andu. Ia mai se foi le ainga. Nga lua. Nai lua pe o nga kau papa i aku ia. Whai ngā malanga le koe inga e wha maa avena. Ia le fua koe wha ki ngā inga o ko. Ia e moli ale a ngā wha kairi nge keo kuspa i au a wha o mai. Nai lua lava. Ia mai se foi le kāpenga. Nge aso. Ia pau le kakalu. E fua ia kupe ia ki oe le kamaa le mea alofa. O le mea alofa kau mai langi. Mo lo soifua ia e mese fo i lo alofa ua e asa mai lava i lungai i Brisbane e mese fo ngai kaimi o loka inga ia e whawhikai i lo whai ainga. Whawhikai lo alofa. I o whai lava oe ma o wonga o kako ainga ngadua ia e soangi foi ma whaakasi ma le kinga ma le ngofa alu le muli elia nganga whawhikai. Ia ki oe ia ua e ulai lava ia ma e savadi o le palaupa ia le akua i kamange. Ia e le koe kelese upo le ngei whaiwheau awa i le o se po launga o le po moli elia nganga whawhikai i le mea alofa le akua. Ia ae Samoai ia maisile ainga whawau ia moli elia nganga whawhikai. Ia linge ia vangoa ma kongo pio ka ko whiloa iai. Ia ngau ka oe lumbangua le hukongo onga o le paraupa ia le akua. Ai ka ko whiloa i le aso a kai au. Ia le a fo. Mori fo le anga whawhikai i le akari ia alengi o lo. Ia lingei walesi e a vo i mawai le a vangoa ka ko ke whiloa iai i e po whea lava le iku o le skeke ma le pungu upo o le ngei lalulangi o kaku iai a le ngei o maua ngei a vangoa ia e le o se bea ma kou ngei nga whiola paisapa i e le masangi ngei mea whapea ia ai whawhikai ia a lengi ia ma le fo i o ea le kako wa lesi ngei aso i le maua le ngei a vangoa kako ke whiloa i a kongo e Kere loa le la a maua le kaimi kako ke kalkal ngofa le a inga ia a le aso le muli ngei whaiwheau. Ia ai avoi ale a fa longo aku ia le ainga ia ki o ko ngai maka mai lungo le walis ia pai misi ko kala ia pe pai fusi ko fa kau e mo boni mai fa kai ko ia le malanga la unga le ma fai mo ko sui ia ma lo le soi fu ma kai foi ia fa manguia le fu ia a ko mo e avoi mo le si kaulanga ia le i lumo le fu o ngol ka ko ma kanga ia o ke lo fo ia ko le nga musu ia ka ma lo ka ko makai ia ka manguia ia langa pai nga malo fo lo Samoa ia manguia lava ia ke o ko Samoa ia male ainga ka ko ko fe do ai le so ka ia ka kai malo fa kai o pa kele o ka ko ia fa pe ka ko fe do ai ka ia i le man ko ia le kua fa kai ai da You're most welcome. Thank you very much. You are most welcome. Yeah, nice. Get on it.